Sonido Candombe, Disco Móvil Argentina. La alcaldesa Alfa González, Aurelio, Organización OPSE, un proyecto hecho realidad, señores. Mi canal Marquitos y toda la banda sonidera, sí, señor. Y aquí es donde yo quiero escuchar el chingón, señores. ¡Arriba la soltería! No los escucho. ¿Saben qué? Sonido Coreanos siempre regala pomos. Siempre regala pomos. Que levanten la mano la banda que ha recibido un pomo una vez. Ahí con Sonido Coreanos. Ah, bueno, ahora está muy fácil. Ahí hay una amiga que está llena de calendarios. Y uno de los calendarios, señoras y señores, está ganador. Espérate. Quiero ver las manos bien arriba, señores. Vamos a empezar el desmando de la noche. Yo no escucho el grito de las mujeres. No se escucha tanto. A donde levante la mano, hija, empieza a regalar los calendarios.